Саха сиригэр самаан сайын кэлбитин сибэккилэр сипсийэ кэпсииллэр. Онтон кэрэ кэммит бастакы кэрэһиттэринэн сылгы ньургуһуна, сир симэҕэ уонна бохсурҕан буолаллар. Бүгүн биһиги бу үүнээлэр туһаларын уонна кинилэри туһаныы туһунан кэстэбит. Күн дэлэ биэриигэ күндү көрөөччүм соргу дугуй буолуохтун. Күн дэлэ биэрии көрөөччүлэригэр үтүө күн буолуохтун. Бүһи бүгүн Күөх хонууга олус үчүгэй элбэх сибэккилээх хонууга кэлэн хаамса сылдьабыт. Онтон манна биһи бүгүн самаан сайын бастакы ыйыгар үүнэр үүнээйилэри көрө истэ сылдьабыт. Бүгүҥҥү биэриибит эксперэ үрдүк категориялаах биология учуутала Елизавета Николаевна Кириллина буолар. Елизавета Николаевна, үтүө күнүнэн! Үтүө күнүнэн! Мааны сайыҥҥы күннэринэн! Иһитин эмиэ. Биһи сахалар дьоллоох дьоммут дии. Аха, бу маннык сайын кэмҥэ наһаа үчүгэй күп күөх хонууну көрөр дьоллоохпут да. Наһаа кырыһабай дойду олоробут. Оннук эдии. Мин санаан кэлгилэ астынамын просто. Аха, өссө маннык биһиги сайыҥҥы биэриилэрбитин кыһын көрөр өссө буолар дии. Кыһын була биһи Үрүҥү маҥаны көрөбүт, онтон сайынын була бурдук күөх дьүһүнү көрөбүт. Онтон күөх дьүһүн биллэн турар киһини уоскутар, налытар, уйгу быйаҥ өҥө буолар буоллаҕа дии. Дьэ эрэ, самаан сайыҥҥа бэс ыйыгар үүнэр сибэккилэри көрөөччүлэрбитигэр анаан сырдатыахха эрэ. Бу арыый да сааскы сибэккилэр кырдык таарыйыахпын баҕарабын мин. Арыый да эрдэ үүнэр. Холобура бу биһиннибитигэр турар сылгы ньургуһуна. Наһаа үчүгэйдик кып-кыраһыабай. Сайын буола буола автобус толору буолааччы дии эрдэ саас. Аха. Уонна манна ити араас саһархай диэн, халлаан күөҕэ диэн, кыһыл диэн наһаа элбэх. Ону маннык биирдэ Өйдөөн көрдөххө бары арааһынайдар. Ол эрээри мин биири өйдөөтүм ээ. Саас эрдэ үүнэр сибэккилэр үксэ дьааттаах эбит. Аха. Күүскэ дьайыылаах эбиттэр. Тоҕо диэтэргин ото тымныыттан аха кинилэр үүнэн тахсаннар, ону тулуйаннар үүнэн сиэмэйин үөскэтиэхтэрин наада буолла. Ол иһин элбэх химическэй веществолара концентрацията наһаа үрдүк быһыылаах. Ол иһин кини наһаа эмтээх. Уонна биири өйдөөтүм, кинилэр свойстволара үксэ майгынныыр. Састааптара эмиэ химическэй эттиктэр эмиэ майгыннаһар эбит син үксүлэрэ. Бока бары биһи сылгы ньургуһунун көрдүбүт эрэ олох Просто бэйэбит олох тирибэччи курдук тэлээрэ илдьиэхпитин баҕарабыт. Үчүгэй баайтык маннык өйдөөн көрдөххө холобура бу саҥа ситэн эрэллэр эмиэ кытта бааллар, сиэмэлээн эрэр эмиэ баар. Хас да көлүөнэни көрдөрүөн сөп тугу сайдыыны дии сайдыыны. Холобура бу сылгы ньургуһуна Биһи бары букеттык үргүөхпүтүн миигин баҕарабыт. Ол эрээри сааскы сибэккилэр бары дьааттаахтар, үксүлэрэ дьааттаахтар. Бу буоллааны биһи тапталлаах сылгыбыт ньургуһуна эмиэ дьааттаахха киирсэр. Кинини холобура биһи наһаа элбэхтик маны өр илиибитигэр тута сылдьымыахпытын наада да. Уонна буоллааны холобура экологическай статуһун көрдөххө Кини кыһыл кинигэ сорохторо киирэллэр. Бу биһи кэпсии турарбыт харыстанар. Только сааскы эбэккилэр бары харыстанар статустаахтар. Бу сылгы ньургуһуна буллаана фармакопия сыһыана суох, но народнай медицинаҕа кинини туттубуттары ырааппыт эбит. Народнай медицинаҕа. Нуччалыыта ветреница диэн дии. Аха, ветреница лесная диэн. Аны туран аата эмиэ элбэх эбит дии. Кэҕэ кулгааҕа, куба кулгааҕа, сылгы ньургуһуна, лоокуут диэн араастан ааттыыллар эбит дии. Сылгы ньургуһуна, аха, бу сылгы ньургуһуна. Кини лютиковые семейство. Кинилэр ол аата дьааттаахтар. Лютиковайдар үксүлэрэ дьааттаах семейство это кэргэҥҥэ киирсэллэр. Көрүҥэ элбэх да? Ветреница көрүҥэ наһаа элбэх. Ол эрээри саха сиригэр сэттэ баар. Сэттэ көрүҥүн хоруйаллар. Аха, бу сылгы ньургуһунун туһунан биһи кэпсэтэбит билигин да. Сылгы ньургуһунун холобура бу тымныйыыга да туттуллар эбит. Холобура сапонин тымныйыыны олох үчүгэйдик силин убатан таһаарар эбит. Мина күүһүнэн маннык сөтөлүннэрэн буолбакка. сиргин оргууй оргууй аҕайдык маннык убатан таһаарар эбит. Биир үчүгэй ол туура тартахына кини сразу атын веществоҕа кубулуйар. Протоаммонин диэҥҥэ кубулуйар. Ол протоаммонин буолан хайта эрэ жирнэй баай курдук буолар эбит. Уонна хабархай амтаннаах. Онтугун өр буолбат. Ол протоаммонинын сразу аммониҥҥа кубулуйан хаалар эбит. Усу дьаата чаата. Ол өссө хаттаҕына онтуйбут өссө дьаата өссө аҕайыыр. Ол иһин биһитини сүбэлииллэр хаппыт ньургуһунунан эмтэнин дьэ сылгы ньургуһунунан эмтэниэххитин дьаата намырыыр. сөп дьаата намырыыр. Ол эрээри наһаа иһимэн диэн эмиэ рекомендациялар эбит сорохтор. Оттон уопсайынан маны хомуйар эмиэ сэрэхтээх буолла дии. Билэр отоһуттар, биологтар, ботаниктар сүбэлэринэн, көрүүлэринэн. Уопсайынан от от олох тохтугутталаах дьиллэрде кутталлаах. Холоруй тэмтэриин барытын оттон оҥороллор буоллаа оттон мастан. Мантыйбыт син биир олус улахан дьаатын илдьэ сылдьар, ону просто сэрэнэн, сэрбэнэн, кыратык дозатын билэн эрэ баран туттабыт. Оччоҕо эрэ биһи организммытыгар туох да буортуну оҥорбот буоллахпыт. Елизавета Николаевна, өссө маннык диэн бар дии. Төһөннөн үүнээйи сибэкки кэрэ да оччоннон кини дьааттаах, сэрэхтээх, кутталлаах диэн баар дии. Холобура, ити мухомор да тэллэй ылан көрдөххө дии. Эн туох дии саныыгын ону? Отон оннук ол сирэттэр айылҕа муударай. Аха. Холобура буоллаан ити эриэн үөҥҥэ даҕаны атын туохха даҕаны кырыһыабайдар эбэтэр ханна эрэ иһин бир яркай баай краскалаахтар ол осторожно диэн бэлиэтэ. Осторожно диэн бэлиэ. Аха, айылҕа ол муудараһа киниэнэ сэрэтэн, сэрбэтэн биэрэр биһиэхэҕэ. Наһаа үчүгэй бэйэтэ ханна эрэ маннык үрүмэччини эмиэ санатар курдук Да, диэбикки. аха. Аха. Сааскы кэмҥэ бастакынан таххар буолан киниэхэ дьэ фотосессия хаартыскаҕа Кэрэ түһүү барыта киниэхэ баар курдук дии. дии. Аха. Уонна сааскы үбэккилэр бу аҥардас кинилэр оннук эмтиир буолбатахтар, уурдаххына эбэтэр истэххинэ эмтиир буолбатахтар. Аҥардас кинини көрөн, кини аттынан хаамтахха даҕаны киһи психическэй да өттүнэн эмтэнэр, психологическая да восстановись буолар. Просто үчүгэй. Дьол гормона, үөрүү гормона Да, тахсар буоллаа да, да. Онтон би бу аттыгар тураммын киниэхэ салгына эмиэ били токсичный салгына кэлиэн сөп Бу тыл туохтаатан кэлиэн сөп. Аха, тыл хамсаттаҕына, Чоҕуна өр буолар илиҥинэн эмиэ туттахына сөп. Аха. Холор онно утуйа сыппаппаллаан дии. Аллергиялаах дьоҥҥо эмиэ сэрэхтээх диэн кэпсииллэр. Аха, аллергиялаах, конечно, сэрэхтээх. Ол эрээри бу маны тирии баһыгар эмиэ тутталлар эбит. Тоҕо диэтэргин кини хайыыра интэриэһинэйэ оказывается хайыыр эбит. Тириигэр пленка үөскэтэр эбит. Силииһинэн бүрүйэн кэбиһэр бааһы аһаҕас бааһы. Оччо пленка үөскээтээн киниэхэ ханнык да бактерия, вирус киирбэт эбит. Аха. Ол иһин была бэрт сэрэхтээхтик туһанан холоро эмтээх дии дии сорохтор маны сиэн, ону маны сиэн дииллэр дии. Вирустука, иккистука хаһан даҕаны үүнэн турар үүнээйини ылан сиэмэн диэн мин холобура сиртиэхпин баҕарабын эһэ. Тоҕо диэтэргин онно аттарабыс да буолбатаххытына билигин экологиябыт наһаа уларыйда. Араас үөн-көйүүр сымыттара баар буолуохтарын сөп. Биһи аха онтон мантан кэлбит үөннэр көйүүрдэр биһи билбэт туохтарбыт. Онон сүрэхтээх буолуохха наада хаһан баҕарар. Елизавета Николаевна, онтон оту хомуйдахпына мин эмиэ бастаан сууйуохтаахпын, тарыахтаахпын да оту ылан хатаран көспөтүм буолуо дии. Отон эн холобура туохтуун хатарыан кэри иннинэ силиһин хаана буорун ыраастыыгын. Онтон хатараҕын, оттон хатаран бараҥгын эн ону туттаары гыннахына хайаан да сууйаҕын. Сууйан баран биирдэ дьэ ол туох суурадаһын оҥоруоххун сөп, маас оҥоруоххун сөп, хайаан да суураҕын сууйуллар дии. Хоту диэки үүнэрэ буолуо да буйбекки? Хоту диэки атын кыһыл кинигэ кирбиттэр үүнэллэр көрүҥнэрэ. Охотскай Охотскай кинилэр буоллана химический састааптар өссө күүстээх буоллаҕа дии. Аха. Уонна кыһыл кинигэ кинилэр киирэн эндемик. Кыһыл кинигэ киирэн тураллар хастаҕына. Елизавета Николаевна, биһи наһаа үчүгэй сайыҥҥа олоробут дии. Кылгас эрээри биһиэнэ барыта өҥнөөх, дьүһүннээх, киһи хараҕын үөрдэр дии. Бу көстүү холобура нэдиэлэннэн уларыйар диэбит да. Нэдиэлэннэн? Бу билигин кини суох буолбутун кэннэ ханна сибэккилэр таххалларай салгыы? Основном оттор тахсыахтара шабель, Подборейники, иэдьэгэй оттор тахсыахтар наһаа үчүгэй. Мин оҕо хаспын санатар. Иэдьэгэй от сап-сахай, муус маҥан буолан баран быдьыр идьириэн бара тураллара. Сымык идьирийбитин курдук. Наһаа үчүгэй буолар. Маннык көрөҕүн. Уонна колокольчиктар, скученные, элбэх бай колокольчик могучая бать үүнэн турар буолаллар. Ди уонна ити оттор незабудка уже сааска уже бүттэ. Ол эрэ незабудка эмиэ эмтээх. Даже кинини маннык уонна кыракый эмэдьааттаах. Кини холобура незабудканы маннык ылаҥҥын илигэр отун мэлийэҕин уонна ыалдьыбыт сиргэр маннык уураҕын. Эбэтэр кумаар сиирди бу ийэнэ кытаран тахсыбыт. Ону маннык имитэн баран незабудка сэбирдэҕин имитэн баран маннык уурар уураҕын. Оччоҕуна ити кыһыйбыта ааһар. Кыһырбытын аһарар уонна кытарбытын искэнин ин барыта тардар. Незабудка сир симэҕэ. Сир симэҕэ кини күөх халлаан күөх сырдыга дьүһүнэ. Кини үчүгэй бөҕө буллаа дии. Аха. Уонна буоллаана туохтарга бу сибэкки эмиэ сылгы ньургуһуна уонна ол туох незабудка бу сир симэҕэ туох кэрэ аҥардарга олус көмөлөөх. Кинилэр холобур ыарыылаах байыттык ыйданыылара ааһар буоллаҕына, кини ону чөлгө түһэрэр эбит. Иллюстрация кэһиллиитин эмиэ чөлгө түһэрэр эбит. Уонна бу куосаҕын тириигин тириигин туох эдэрэмситэр эбит. Түргэнник бааһы оһордор Ол иһин манна эмиэ бу сирэйгэ эмиэ ол иһин косметология кытта тутталлар. Виноҕа эмиэ тутталлар арбачка. Итинник свойстволар күстээҕин иһин атын сэрэнэн тутталлар кинилэр. Эп олата сир симэҕэ бу уонна сылгы ньургуһуна эрдэтээҥи сибэккилэргэ киирсэллэр. Эрдэтээҥи сибэккилэргэ. Уонна Уонна Лен Комарова киирсэр. Лен Комарова, Лен, Лен Комарова буоллаҕына холобура пассивной эмиэ баар, дьиикэй эмиэ баар да. Биһиэхэ буоллаҕына просто бу туохтай өрүс тугар хочотугар э кырдалыгар игин биэрэгэр игин күп-күөх гына үүнээччи дии. Дьэ манна хонугу көрдьөөн булуоххара Елизавета Николаевна. Аха. Ол турар. Аха. Иннэ барабыт да? Анна барыаххайын эрэ. Аха, Леон эмиэ наһаа кэрэ көстүүлээх эбит дии, фиолетовай өҥнөөх. Уой, эн көрбөтөҕүм буолуо. Маннык хонугу олохтомус толору турар булааччы дии. Оннукка түбэһэр эмиэ оттон. Ой, олох дьол аха. Дьол диэбит. Наһаа үчүгэй аха буолааччы. Хараххын эмтиэн сөп, истибит истиин мөлтөөбүт буоллаҕына эмиэ аха кугаахын эмиэ эмтиэн сөп. Өссө дьиктитэ буоллаҕына туох диэн киниэхэ фитоэстроген бар гормондар бааллар. Женскэй гормоҥҥа майгынныыр эттиктэр бааллар. Эттиктэр бааллар. Ол олор холобура биһиэхэ көмөлөһөллөр. Организмыт тын чөлгө түһэрэргэ, холобура быарга, бүөргэ эмиэ олох туох туһалаахтар. Незабудка эмиэ. Бу сааскы сибэккилэр бүөргэ эмиэ тымныйыга эмиэ үчүгэйдэр. Бу туоха диэ тымныы туох сирбитин убатан таһаараллар үксүлэрэ үгүс үүнээйи сааскы үүнээйи ол онон үчүгэй даже бу туберкулезка кытта туттуллар эбит оннук күүстээх вируска бактерияҕа Лиза Николаевна биһи бу бэс ыйыгар хонуу луугун хото үргүүбүттии хомуйабыт аны хонуу лууга биһиги сахабыт сиригэр эмиэ араастаах көҥдөй буолар уонна чучунах диэн эмиэ баар дии. Чучунах диэн олох атын көрүҥ. Чеснок. Чеснок. Чечунах олох ынырык иҥэмтэлээх боҕо буолар. Аһыытыҥы буолар дии. Аха. Аска барытыгар кыра-кыратык туттан үс витамин хаанан даада. Усеннан үс витамин эн организмҥа тиийбэт буоллаҕына атын витаминнэр эмиэ эйиэхэ кыйан иҥмэттэр. Уонна өс витаминин тиийбэт буоллаҕына киһи наһаа тымныйар, ыалдьар буолар. Бу кини дьиҥинэн бу ыс витамин дьиҥинэн киһиэхэ улахан улахан оруолу оонньуур. Антиоксидант. Оннук эрэ буолбатах. Атын туохтар эмиэ эттиктэр киирэллэрин кини хааччыйар. Оннук ээ. Кини тиийбэт буолла ол эттиктэр эйиэхэ быраһайдын бараллар киирбэттэр То ол иһин онкология ыарыытын кини харыстыыр витаминнэр киирсэр дии онкологияттан харыстыыр биһи улати ыс витамини хадара билигин хоччо наадыйбат курдук оҕо сылдьан холоро биһи хайаан да биэрэллэр эбэһэт. Иккилии таблетканы биэрээччилэр дии. Дражы маннык төгүрүк. Да, да. Хайаан да сир буолар. Остуолга хайаан турар буолар дии. Эбэһээт. Билигин була суоҕун кэриэтэ. Бэрэбиэркэ бөҕө буолааччы дии. Билэр көрөр дьоннортон хайаан даҕаны сүбэ ылыахха наада. Эбэһээт. Аха. Олох бэйэ-бэйэлэрин майгыннаһар оттор биһиэхэ мин аһа элбэхтэр эбит. Элбэхтэр Олоро бу сылгы ньургуһунун көдьүүһү дьоммут инне аллара эмиэ манна майгынныыр эбиккини көрдүбүт Аха, ветреница вильчатая диэдэ, аха. Атын. Наһаа ынырыктык үүммүттэ, хойуу баҕайытык. Аха. Ити эмиэ атын. Майгынныыр эрээри кини тугатын дии, хэбирдэхтэрин атыттар. Аха. Онон сыстыран хаалыахха эмиэ сөп, ол иһин Оннук эһэ, саамай сөпкө тааны. Литератураны, Оннук. бу маннык учуонайдары, үөрдэр дьону кытта билсэн хомуйар ордук дии. Елена Николаевна өссө бу күөх луугутта дьон билигин кииһилэнин аһа хомуйар буолбуттар. Кииһилэ буолаа дьэ өссө элбэх ыс битэмииннээх диэн этэллэрэ. Ол үүнэн үүнэн эрэллэрэ уза сибэккилээбит эбит дии. Аха то кииһилэ уруккуттан туттуллар. Саха атын билэн туттар буоллаа дии. Кини уруккуттан сиир, уруккуттан онно-манна аска кутар, быраҕар да. Барыанньа оҥороллор. Аха, барыанньа оҥороллор. Уонна буллаҕына киһилэ араас көрүҥэ эмиэ баар. Ону эмиэ буккуйуохха сөп. Оннук эбит дуо? Ровно кини курдук гынаммын ити конскайдар диэн бааллар. Сиэммэттэр холобура. Эмиэ только наһаа эмтээхтэр. Отон биһиги эмпитинэн былыр-былыргы ыраахтааҕылар кытта ыллаттаран эмтии эмтэнэ сылдьыбыт түгэннэр эмиэ бааллар. Отторо бааллар дии. Оту биһи арааһа ити күөх луук, ити чучунаах урукку өбүгэлэрбиттэн хаалан хаалбыт эмтэнэр курдук туттулла сылдьыбыт оттор Оттон буолуо дии. оннук, оннук бөҕө буоллаа дии. Онтон билигин дьэ эмиэ сөргүтүллэн, хаҥалыы биһи эмиэ киирэн эрэбит да. Уонна буоллаҕына мин дьиктиргиибин ээ. Ити булчуттар уруккуттан тыаҕа бултуу сылдьан урукку дьоннор наһаа кэтээн көрөллөр эбит. Ол кэтээн көрөн ол онно онтон ити кылтан, көтөрдөртөн үөрэнэллэр эбит ээ. Биһи эһэбит ити билин наһаа мэнээхтээтэ диибит дии. Ити эмиэ кыһалҕаттан буоллаа дии. Холобура кини аан бастаан туоха арҕахха киириэн иннинэ кини эмиэ эмтэнэр, бэйэтин оҥостор этин-сиинин. Кыһыны быһа хас эмит ыйы быһа сытыахха наада буоллаа дии. Аһаабакка да, хайаабакка да. Онно төһөлөөх паразит мустара буолуой, сайдара буолуой киниэхэ. Ол иһин буоллаҕына кини иһин-үөһүн дэлби ыраастыыр, сугун сии-сии сүүрэр эбит. Аха, оччо иһэ ыраастанар, сыптарыйар буола барыстый диэттэххэ дии. Аха, уонна буоллаҕына анаан сөптөөх оттору, отоннору булан сиир эбит. Аха, оччоҕуна буоллаҕына туугар ити кэши туга суон оһоҕоһун дьиҥинэн сфинктер диэн аны да тугар суон оһоҕоһун бүтэһигэр эмэһээтин бүөрүгэр аны пробка үөскэтэр эбит. Аха, оннук сиэн-сиэн ыраастаан баран. Уонна дьэ ол кэнниттэн уонна сөптөөх сыыр баар буоллаҕына, Сыа. аха, сыа, сыа баар буоллаҕына биирдэ дьэ сытыахтаах эбит. Ол иннинэ кини итинник наһаа элбэх процедураны оҥорор эбит. Аха. Уонна буоллаҕына холобура ити туохтар чычаахтар буолар клещигин уйаларыгар кэллэхтэринэ кинилэр билэллэр хайа от илдьэн манна бараҕаллар. Баар дии. Аха. Интэриэһинэй баай буолтах да. Аха. Оттон киһи айылҕа оҕото буоллаа дьиҥинэн дии. Ону биһи билигин аһара сайдан аттыттыыр баран хаалбыт да. Уонна буола бөрөбүт ити бөрө сиир ото, бөрө ото диэн ааттыыбыт дии. Ол онно эмиэ хаһан эрэ бэйэтин эмтэннэҕэ дии бөрө барахсан. Эмиэ үөнэ-көйүүрэ элбэх буоллааччы. Бөрө сиир ото уонна бөрө ото тус-туһунаннар. Атыттар. Олох атыттар. Хайата дьааттах буоларый? Дьиҥинэн үүнээйи барыта дьааттаах оттон кимиэтэ папоротник бөрө ото буоллаҕына дьааттаах. Ону сэрэнэн туттабыт. Бэс ыйыгар үүнэр отторго биэс тымырдаах охсурҕан подорожник оттуун биһиги эмиэ ахтыахпын наада дии. Подорожник, бохсурҕан. Бохсурҕан. Да бохсурҕан. Биһиги бинтэбит диэн ааттыыбыт. Да? Илиибитин быстахпытына оҕоһойдьон подорожнигын эрийэн кэбиһээччибит дии да. Подорожник буолла бохсурҕан кини көрүҥэ наһаа элбэх. Эмиэ. Аха. Ол эрээри свойстволара биир, дьайыылара биир соҕус. Бу былыр былыргыттан аатырбыт үнэ. 4000 сыл анараа иннигэр туттубуттар эбит кытайдар Египеттэр. Биһи буоллаҕына саҥа кэлэн холобура барыйда хойутуу соҕус тутуннахпыт дии биһи диэки. Кинилэр болорукуттан оннук тутталлар эбит. Мин учууталым Афанасий Акимович Макаров сэбирдэҕин сууйан бараҥҥыт, үчүгэй баҕайы сууйан бараҥҥыт, кинини саахардаан баран туохха бу тымныйыыга уонна ис куртах оһоҕос ыарыытыгар иһиэххэ сөп диэн. Уонна буоллаҕына биир учууталым буоллаҕына Владимир Алексеевич Кондаков. Мин киниэхэ үөрэммит эмиэ дьоллоохпун. Кини буоллаҕына эмиэ биир эмиэ сүбэлиир. Тымныйыыга Ити бохсурҕаны биэс тымырдааҕы диэн эбитэр да, ааһа кинини биһиги оргутан оннук иһиэхпитин сөп уонна атахпытыгар эмиэ туттуохпутун сөп эбит. Аптекаҕа блин сироба инатланар буолар эбит дии. Ону биһи холоро бу сайын хомуйаммыт бэйэбит оҥостуохпут сөп буоллаҕа дии. Оннук буолла. Бэйэн хайдах баар кырыгынан дозатын дии аахарын кырыгынан игин дии Кинини аска салатка иһин кутан иһиэххэ сөп. Нэ дииллэр суруйаллар эбит инньэ диэн. Но только мин боруобалаабатаҕым аны салатка иҥин. Биһэнэ аспектара бу көстүүтэ постоянно уларыйар. Биир нэдилэ кэллэххинэ атын дьүһүн барыта сапсаха биир күн аныгыскы нэдилэ кытта барыта муус маҕан барыта ветреница Или барыта незабудка. Айылҕа барытын бэлэмниир, ону биһи үөрэтэн, билэн бэйэбитигэр туһаныахпытын наада. Айылҕаны үөрэтэн, кинилиин эйэлээхтик олорон, көмөлөсүһэн, кини муудараһыгар үөрэниэххэ наада. Эп Елизавета Николаевна бэйэн бу биология наукатыгар уу ырааттаҕа дьүллээбитин. Ыраатым. Үйэ аҥара буолбута буолуо дии. Аха, төһө уларыйыы баарын көрөҕүнүй айылҕа бурдук бу сибэккилэр, үүнэйилэр үүнүүлэригэр Дьэ, төһө мен уларыйыы? ыстадьаннарбар кэпсиибин оҕолор иһи билэҕит да урук буоллаҕына лыах боҕо баар этэ диибин. Бирээмик киһини киһиэхэ кэлин кэтиллэр лыахтар этилэр дииннэ диибин ээ. Уонна буоллаҕына бу ытыс саҕа баабас лыахтар да көтөллөр көтөн аастахтара салгын охсор этэ диэн. Сылгы Үрүмэччитэ диэн наһаа үчүгэй Аполлон баар этэ. Билиҥҥи Аполлоннар атын көрүҥнэр быһыылаах кыралар. Урук буолла буруос улахаттар, буну куруһуобайдар. Тутан бараҥҥын сороҕор куттанаҕын. Оннук улахан түлүгүрүүр бирээмэ. Билигин буоллаҕына аны оннугу көрбөккүн. Тоҕо болой? Тайылҕабыт уларыйан истээдь. Били иҥэмтэлээх, мүөттээх отторбут эмиэ уларыйан атын атынынан уларыйан истэхтэрэ дии атын атын. Отон айылҕаҕа үүнээйи, үөн-көйүүр, сибэкки, ити көтөрдөр бары бэйэ-бэйэлэрин кытта ситимнээхтэр буоллаа дии. Бука бары бэйэбититтэн ситимнээхпит. Бука бары биир бу быкайка планета иһигэр сылдьабыт. Бука бары. Бука бары космоһы кытта сибээстээхпит. Ити бактерия бу микроорганизм буоллун, бу баҕа буоллун, бу киһи буоллун, улуу дьоннор буоллун, бука бары биһи космоһы кытта сибээстээх дьоммут. Бука бары биирбит. Хас биир холобура үөн-көйүүр өллө, ону кытта тэҥҥэ биэс кыракый үөн, биэс үүнээйи, итинник биэс сот, маас, итинник барыта ситимниһэн баран өлөн-сүтэн хаалаллар. Ол иһин наар маннык тыла тэрбэтэтээччим настыдьаннарба любите каждый вот букашку диэн каждый булыжник это наша родина Бу биһиги Наша природа. биһи айылҕабыт, биһи дойдубут барыта бары ситимнээхпит. Бары биир долгуҥҥа долгун ситимигэр сылдьабыт. Биир биир кыракый ситимит аттым уже бүттэ. Ити бу кырдьаҕастар, ити бөрөлөр иҥин наһаа кыылбардылар дииллэр дии. Итини киһи, конечно, аһыйар, аһынар кинилэри. Ол эрээри кырдьык Баһаар игин наһаа элбээтилэр аһа. эмиэ дьайар буоллаҕа дии. Ой, оһуобай буоллаҕа дии. Аһыыр сирдэрэ, дьиэлэрэ, уоттара барыта умайар буолла. Кинилэр Кинилэр олохторо эмиэ айманар алдьанар, буоллаҕа алдьанар. Туох барыта ситимнээх оннук. Биһи куһааннык туттубут, барыта барыта ситимнээх. Эн бу бэс ыйын уратытын хайдах кэпсиэҥ этэй, хайдах сэһэргиэҥ этэй? Бу холобура биһи үс ыйдаах айыннаахпыт. Бэс ыйа, от ыйа, атырдьах ыйа. Мин санаабар хаамай үчүгэй бэс ыйа быһыылаах. Муудари боппуруостары ыйытаҕын дии. Киэҥ баҕайы. Биһинники олохпут бу сайыҥҥы олохпут да. Аны күһүҥҥээҥи да олохпут хайдах буолара. Ол, ол барыта киниттэн тутулуктаах. Онно үчүгэйдик ардаатаҕына үчүгэй, үчүгэй буоллаҕына кыылларга, сүөһүлэргэ, окко-маска, үөҥҥэ-көйүүргэ үчүгэй буоллаҕына биирдэ эрэ биһи олохпут эмиэ син биир үчүгэй буолар. Өҥ-быйаҥ буолар. Өҥ-быйаҥ буолар аһа. Урут тыа дьоно иһин ойуурдара тыалара чугас буоллаа дии. Биһи куорат олохтоохторо бу курдук эмиэ тахсан салгын сиирбит, айылҕа чугас буоларбыт эмиэ наада бөҕө буоллаа дии да доруобуйа да өттүнэн. Хайа оһуобай буоллаа дии. Только бу ыраас сиргэ элиэхэ наада. Туох диэххэ сөбүй? Кире суох, мастары доруобай, хонууга маннык кирдээх уу, бөх, сыыс суох буолуохтаах. Ити барыта куһаҕан энергияны мунньар. Наһаа үчүгэй дии маннык айылҕа сылдьар киһи сынньанар, уоскуйар. Отон айылҕа эйигин эмтиир сразу. Бык эн тоҕо кэллин иҥин диэбэт. Эти биһи кэлэн турабыт диэбинэ кини эмтиир сразу. Тулалыыр эйгэни кытта биир курдук буолаҕын, чөлгөр түһэринэн бараҕын. Киһи маннык айылҕа кэллэҕинэ уоскуйан хаалар дии. Туох баар кыһалҕаҕын умнаҕын, түбүккүн умнаҕын уонна хаама үчүгэйэ киһи баран наһаа үчүгэй кытаанахтык утуйаҕын. Үс ый тухары холобура биһиэхэ араас оттор үүнэн тахаллар да, чоҕунан сайын устата. Хайарааһынай буолу барыта аспек уларыйда, ол аата атын үүнээйилэр. Бу көстөр, ол аата барыта уларыйан иһэр, уларый собурда солбуллан иһэр. Оччоҕо биһи манна кэлэн нэдиэлэ аайы Хайдах баҕарар атыны барытын кэпсээн иһэн холобура. Отторго холобура төһөлөөх эмтээх оттор биһи аахайбаппыт дьыбатты. Туора бу сибэккилээҕэр биһи көрөбүт дии уруйдуубут айхаллыбыт. Оттон отторго буоллааны ити саҥата суох скромный баты үүнэн турар отторго төһөлөөх эмп баар буолуой. Оннук тыһыынчаннан от баар буоллаа дии. Ити холобура кыһыл кинигэ киирбит от наһаа элбэх саха сиригэр айылҕалыын сибээстэһин, сибээскит олох быһымман, уонна буллун харыстабыллаах буолун, махтана сылдьын, киниттэн көрдөһүн уонна кини биэрбит бу бэлэхтэринэн, баайынан, отонунан, маһынан, сибэккилэринэн бука бары үөрэтэн эмтэниэхэйин, чөл буолуоххайын. Оннук бүгүҥҥү биһиги биэриибитигэр кэпсэппит сүбэни-аманы туһанаҥҥыт эһиги чэгиэн-чэбдик сэргэх сылдьын күн дэлэйигэр көрсүөххэ диэри.